Buntús Cainte. Aréir. Taréis. Ná. Lua. Ní raibh. Cá raibh tú aréir a sheáin? Bhí mé amuigh an sin. Bhí tú maol ag teacht isteach. Ní raibh, tháinig mé isteach tar éis a 10. Tar éis a 10? D'imigh mise a chala ar a héinteag. Bhí an clog lua is tócha. Ní raibh ná lua maise. Dul siar. Aréir. Taréis. Ná. Lua. Ní raibh. Cá raibh tú aréir a sheáin? Bhí mé amuigh an sin. Bhí tú maol ag teacht isteach. Ní raibh, tháinig mé isteach tar éis a 10. Tar éis a 10, d'imigh mise a chala ar a héinteag. Bhí an clog lua is tócha. Ní raibh ná lua maise.